Ladies and gentlemen, one day, una know Baba Rex. I no call am, he call me. Say, "Bro, my son dey do party. Bring your kids." If say I know, I for no respond. But I did. I responded. My wife no dey. So now, this is an unfortunate situation. Because me and them, we hear the same thing. So I can't even deny. You know, if you fuck up, then they also see Papa. And I popular small, at least. So, you know, say Linda Ikeji no really get work now. Anywhere we enter now, blog fit just carry one thing, say, "If you worry about son chop 13 plate of rice." You understand? And it happened. No jokes. We reach the party. I put my kids for the kids section. I go the adult section, we sit down, we dey drink, we dey talk. Next thing, I dey hear people dey shout, "He don faint o, he don faint o, he don faint o, he don faint o." I say, "Wetin happen? Who faint?" As we waka reach there, my pikin dey ground, dey pour water. They don pull his shirt. I mean, say, "Wetin happen?" They say, "Chop seven plate of rice." Say he drink five bottle of mineral with two big Eva water. If say una no be bad people, this thing reach to clap. I mean, una no hear the story wey I talk now. But at least, I deny am there. Uh-uh. No, sir, rest dey give me small, small cheek. Say, "No be your son be that?" I say, "Sure. Na so my son be." No jokes. Luckily for me, they don already pull his shirt. So they no fit talk say na pikin be this again. They pull his shirt. With no sir Rex. Because he know say na my pikin. He argue with me, argue with me. I say, "Bro, you know what's up. I can't come out like this. My show dey come up. People go stop to buy ticket. Say the pikin go use the ticket money take chop. So leave am for your house. By 11 o'clock, I come carry am." We went there openly. We left there quietly because of food. I come like a thief in the night. I carry my son. He still dey unconscious. I carry am go hospital. Stay hospital like 2 days. Doctor fix drip for him tongue. Yes. So that I no go dey taste things well. Ladies and gentlemen, as my son wake up, my first son, I love him. Come on, man. As my son wake up, I come dey give am advice. I feel like say maybe I fail. I don't advise am. Maybe I don't feel like say food dey kill people. "Boy, what you have done is wrong." I never call am boy, I call am bro. Because no small pikin go chop that kind of food. I say, "Bro." Yeah. Yeah. I don't feel like giving up. I say, "Bro, what you have done is very wrong. You disgrace the family name. You rub us for mud." This boy no talk o. I talk for like 1 hour. I say, "That pikin wey you go in bed na 1 year old, you are 7. That boy no go respect you again. He don see you finish. You can't chop seven plates. You dey chop your age. Are you serious?" You know say when this boy wan respond, you know wetin my pikin talk? "Where's my mommy?" Normal question. I say, "Your mommy is coming." He say, "Let her come fast. I'm hungry." Says he's going to bring two moi moi for me. I don already dey strangle am before doctor come come. I wan just end am, make everything just, because this thing no stop. It's obvious. So since then, we never go any party again.